Shvngbe kà svng pà mvrá yalvbán nø v́maq vnvtshì we rvtø̀ lvbán vbì lvbán wa we lvbán svng gong bǿshà. Mòngzø̀r we shiqshv̀n we jejú shvngbeí pà mvrácè vtō leq lúnnøng. Yalvbán taq rø vdu we gvray mòngkà 1 tut, Yoshua lèga 5 tut, 9 ciq kèní 12 ciq, 2 tut, 2 Korintu 5 tut, 17 ciq kèní 21 ciq hø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut, 1 ciq kèní 3 ciq, 11 ciq kèní 32 ciq hø tashàì nø pvlacè dang nònggùn lúshìlv́m wàí. Vpǿ we pème vnā mvchvng maq dèni nø gvrayò shóngnøt dang taq dvshaqí vwv́ngshìlv́m wàí wa nø kàgo taqkèní dvshvt mvyǿnge. V́maq vnvtshì we vnál vbì lvbán wa we lvbán svng gong bǿshà dø tiqdvchá v́maq vnvtshì rvtø̀ taq nøngmaq kaq svng gvray mòngkà taqkèní shvngøt dvtú we dang nø angni vhø̄m ráì gvray móngdàn gø tvpníshì daqì nøt èlíngshìnøng nø dvbùshv̀ng mòngkà svng èkv́m ránøng wa nø Mako dvbùshv̀ng mòngkà 1 tut 15 ciq taq wa dø tiqdvchá Vkàngpè Yesu Kristu shvngøt dvtú we mòngkà taq mvdøng nø nøt vwv́ngshìlv́m wa lòng íe. Rvtø̀ mème nø yadang taqkèní dvbéshàìe, jø̀ngjǿng èshø̀n lóngò dvgvp nø nøt vwv́ngshìe wa lòng nø gvzá vchvk we tiqtvrà íe. Mvrà svng vgám mì nø nøt vwv́ngshìlv́m wàì byolv́m dang svng nøt mvlúmrì nø vsvng gø í ma dvdvmlv́m v̄le. Rvmaq rvcv́ngcè vsvng vrv́m nø svmi móng kèní lutlv́m vchvk mvdøng íe. Yalòng dvpvt nøngmaq dvzaqshàì we íe. Mvrà svng vgá mì nø gvrayò angcǿ angcèrì dø cúnshàì we í nìnø kadvgvp gø necì màyø̄ nø dvshálv́m màlòng nøtshø̀m dvbúrà íe. Wervtnø vsvng tiq gǿgǿ Kristu nvng vzø̀m vm kvt kèní nø wegǿ nø angshv́l vmv́nshaq vsvng íá mì. Angli dv́ngte nø vleá mì, èyv̀ngnøng shvngbe nø angshv́l íá mì wa nø 2 Korintu 5 tut 17 taq yv́ng lúnshìe. Vrá nø dèni rø vdu we Luka dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 1 ciq kèní 3 ciq, 11 ciq kèní 32 ciq taq nongtø̄m pè vmvng we kà shvbúng taq gvray gvsvng kaq shvbúngò we dang svng yv́ng lúnshìe. Wedvgvp kuyā gúnrì nvng mvrà vl vsvngrì shvngbe nø angkà tá lúnlv́m rvt ang yv́ng dvkǿmshì ráì. Wervt Farisirìò dvrá shvra mvdòrì nvng Yesu yapè í nø mvrà vlrì svng vtō dv̀ng wàò nø angmaq nvng tiqdø v́mpà v̄me wa vbǿnshì we. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 1 ciq kèní 2 ciq. Kàngpè Yesuí nø nøt vwv́ngshìrì svng vtōò nø dvbù shvringò we íe. Vpèá nà zaqshøprì ngà vpvt vdu dv́ngte nø ngà svng nà wv́lv́ngà a lòe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 12 ciq. Wemèpvng kadv́ngni màlé dvgvp nongtø̄m pè nø ang vdá dv́ngte dvcøpshì dá ngí vrúm móng svng dìá mì nø weyv́ngø svng mvchá wáshì weí ang zaqshøprì vwawa dø dvcúmshì bǿí. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 13 ciq. Gvray nø vsvng nvng màrv́rshì, vsvngrì mv̀ng nø gvray nvng vrv́rshìv̄me. Gvray nvng vrv́rshì vcvr we nø gálong kèní cǿng dø yv́ng dìvm dø vshv́me. Nøngmaq nø cúnshì we dang taqkèní vmv́nglv́m shìlv́m dang tvríshì we dang íe. Ang gv̀msùng vl dvgvp nø rv̀mnvng rv̀mboq rv̀mjà gvzá vdáe. Wedø ínìgø ang gv̀msùng bé bǿì we dvgvp nø rv̀mnvng rv̀mboq tiq gǿ svng gø angí mvyv̀ng bǿà nø wemúng bashà tiq gǿ yv́ng ang v̀lá mì. Wepèí nø ang rvmárì taq ang svng waq rim dvzá ròe wa nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 15 ciq taq yv́ng lúnshìe. Wemèpvng taq ang nø dvdvm vshvt lúngì nø vpè lv̀ngzàng gvdv́ngte luqrì gø v́m mvtǿmshì høq v́m lúnò ke. Ngà nø yayv́ng svríshø̀ng weí shìlv́m dv́nshø̀nge. Ngà búng nø vpè yv́ng svng lòv́mnøng ang svng vpèá muqlàng svng gø nà svng gø ngàí vlíng bǿngà. Akvt kèní kukaq nàcè gø vl màpǿngv́mà. Nà lv̀ngzàng tiq gǿ dø ègvlà wvngnøng vlv́m íe, røtshìlv́m íe wa nø ang dvdvm vshvt lúngì. Jø̀ngjǿng ni angpèí angcè pè svng vtoò dang svng vrá yv̀ngì. Ang vshuqrì svng bòbò bwe bèlaq yv̀nggùng vpǿ vtvng dùng èlò vnøng nø ang svng dègwánøng. Ang wur taq gø wur dvchøp mí dèchøpnøng nø ang hí taq gø hí shvnvm dvdennøng a lòe. Luka dvbùshv̀ng mòngkà 15 tut 22 ciq. Bóy belaq yv̀nggúng dang svng dvdvmì. Yàbrvt taq góng gwá belaq rì svng yv̀ngò nø paqzí barvgu vdá rì nvng paqzí mvsha vsvng rì svng rvwìnglv́m rvzaq bǿì. Yekvkvt bv̀nlì vshuqrì nø bv̀nlì angkàngrì mvdv̀mø góng gwá belaqrì dvcøpshì shá bǿà. Kàngpè Yesu rvtø̀ taq nø wedø mví góng gwá belaqrì svng yv̀ngò taqkèní vsvng tiq gǿò zì dang svng shá lúnshìe. Angpèí vpǿ vtvng we belaq yv̀nggúng dvgwáò we nø vdá mvgv̀m we tiqrvp vsvng í we svng shá lvzv́l mvyǿ we dang íe. Vrá nø wur dvchøp svng yà ngì. Webrvt rvtø̀ taq vdá mvgv̀m rì nø wur dvchøp svng dvchøp mò we nø góng vnvplv́m dvpvt wa mví dá rì. Dvzik dø gø lángò we tiqpv̀npv̀n svng vrashì nø cà chuk cà dán tiqpv̀npv̀n svng wur dvchøp taqkèní nikngò lvmat túshìe. Yadang í baicai bǿà we svng dvtúò íe. Wur dvchøp svng dvchøp mò we nø angpèò lú nò we zàshøp nvng ana bawarì svng zíò we gø íe. Gvrayí nø nøngmaq nøt língshì vwv́ngshì dvgvp wedøni vtolv́m wa íe. Nøngmaq tiqløp kv́mshàì vsvng vrv̀mí Gvrayí zi we jejú nø muqlàng móngdan zàshøp svng vpatlv́m angcǿ angcèrì wa nø vto lú nìe. Nøt shø̀m dvbùlv́m v̄le. Vrá nø hí shvnvm nvng ceng nø vrá túng laqyà tiqpv̀n gø v̄l dárì. Vshuqrì nø hí shvnvm màshvnvmshìshaq tvrà dí dvzá ròe. Angmaq nø hí shvnvm dønlv́m vkv́ng mvlú nò. Hí shvnvm nø vsvng tiq gǿí lún vdu we vmíng vkv́ng gø í dárì. Angcè pè nø hí shvnvm màdá vshuq tiq gǿ dø lo lú ngì. Chø̀m yv́ng vl vsvng vshuq tiq gǿ dø vllv́m angpè svng røtnímshìlv́m dvdv́mò we ang mvtú gø íe. Angpèí nø angcè pè svng yà ngò weí chv̀ng angcè tiq gǿ dø vtoò nø v́l dvzv́r lòe. V́m aq nø dvbù bóy yadang svng gø yà ngì. Vrá nungwàcè shù go gø èshvt vtnøng a lòe. Angpè dvpvt angcè yapè nø shìá mì we zun lú ngì, vmvngá mì we vrá yv̀ng bǿshà wa nø angmaqí vcèng møtnò nø vzǿlv̀m dvbù bóy wàòe. Yamvdv̀mø dvbùlv́m dvgá tiqpv̀n gø màlá mì wa nø angpè dvbù we dang svng shá dvzv́r we íe. Vrá nø angcè vlat pè shv̀mná ríe. Ngà dvpvt nø dv̀ngchè tiq gocè gø nàí ngà svng mèzǿngà. Inìgø nà zàshøprì nø gúngnv̄m mèla taq dvbé bǿà we nvcè yapè wa wa nø ngà nv̄m pè gø shǿn mvkvmshì høq mvwv́mshì we svng yv́ng lúnshìe. Nøngmaq chø̀m dø̀ngku vdòng taq gø yv́ng lúnshìe. Angnv̄m angchv̄ng mvdø̀ngò shóngnøt mvzø̀m we gø v́lshàe. Wedø wá mvdaq nøngmaq rvcv́ngcèrì nø Moshi dvrá svng vléò we mvdv̀mø mvrézā nøt bvttut màvl we Fariserì nvng nøngmaq shvngbe svng vkvt dø shvngøt we dvtú we dang íe. Gvrayò shóngnøt nø gvdv́ngte rvnaq we dang svng mvdǿ mì. Vkvt dø vléò rì svng mvrézā nøt màvl we nøngmaq nø angmaq mvdv̀mø té mvrà v̄lìe. Mvrézā nøt màvl we gǿ svng nø Gvrayí gø mvrézālv́m màvl long. Gvray mvwv́mshì we dang íe. Mvrézā nøt shóngnøt vwv́ngshìlv́m nøt màvl we vsvng dvpvt nø Gvrayí dvgø̀ò we v́m aq bóy taq nà v́m lúnlv́m mví. Angcè vlat pè dø nà shvngōshì rvt angpèò mvrézā shóngnøt svng tiqdvciq lúnlv́m mví bǿì. Dvzv́r Poloí Korintu shvngø̀mrérì svng Gvray nvng dvshaqí vrv́m vrálv́m dvshvt we kà íe. 2 Korintu 5 tut 17 ciq kèní 21 ciq taq rvcv́ngcè gǿ vrv̀m nø Gvray gvsvngò gvcā kìnmvng íshà rvtnø gø mvrà roqke we taqkèní cìmcaq mòngzø̀lv́m vl we svng shvdǿm we íe. Mòngkà tiqtut Yoshuya 5 tut 9 ciq kèní 12 ciq taq Israel cèrì Kanan múng tuqvm mèpvng mvzí dvyø̀rì angmaqí v́mpv̀ng lún bǿà rvt muqlàng kèní la vtnà we mana zidòng nø v́m mvràá mì. Gvray shóngnøt svng dvgá svng í vrv́m vrá lún dvzv́r we nø tuq ra we Paska zun bóy dvpvt jò dø dvgǿshì we tiqdvng gø íe. Nøngmaq shvngbe muqlàng móngdàn taq Gvrayí dvgǿaò we mvzí dvyø̀rì svng v́m lúnlv́m íá mì. Akvt dø Gvray Gvsvngò jejúrì svng dvtit tvlea we dang svng shvngbe nø nøt lø̀m sórí dvbù nøtní vtolv́m wàí. Mònggà tánøng we pǿ we pème vnvm chvngmaq shvngbeí mòngzø̀r we Gvray jejú svng vtoleq lúnøng shvngbe kaq svng oqà.